Bawipa min in nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pe dih ko hna seh. Thawngṭha hrawm ding caah kai thimmi Baibal cacang Matthai dal khat caang 19 te kha si. Sihmanhsehlaw a hnuhmai van hngalhnak ding caah ka rel lai i Christmas i rel zungzalmi Christmas Bible cacang Father's Day ah hin rel ka duh. Matthai dal khat caang 18 nak in siseh, Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Joseph he khan an i ham cang nain an i umh hlanah Thiang Thlarau in nau ka ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Joseph cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a min kha a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Cucaah Joseph cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimhmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Ka lak duh khunmi cu kha tuanbia chungah khan Joseph cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si ti kha a si. Father's Day a si caah miding paṭha Joseph ti ka duh. Miding Joseph lawng si lo, miding paṭha Joseph. Christmas caan ah chim lengmang si. Mary kong voi tampi chim a si. Tukhal hna kong chim a si. Nichuahlei mifim hna kong, caw inn kong, Herod kong zong siseh, arfi kong zong siseh, ti khan mu chim lengmang a si. Chim a hlawh lo bikmi cu Joseph a si. A kong ṭial zong ah hin tuanbia in a kong ṭial a tlawm bikmi, a kong theih tuk lomi, theih lem lomi pa cu Joseph hi a si. Le an chim ṭhiamṭhiammi cu tuante a thi le si an ti. Si dawh a si. Tuante thih ruangah a kong ṭial awk a tam lo zong a si men ko lai. Baibal ca zong ah hin Matthai nih hin tlang khatte a kong hi a ṭial le a si ko. Zeidang ngaingai ṭialmi a um lo. Sihmanhsehlaw a kong ṭialmi a tawi ko nain a nun a sunglawi tukmi pa paṭha Joseph a si. A kong a tungsan le san lo, ai dawh le dawh lo, a aw ṭhat le ṭhat lo pakhat hmanh kan hngal lo. A fim le fim lo kan hngal lo, a rum le rum lo kha lettama si ti lawng kha hngalh a si le zapi nun cio si ti lawng kha hngalh a si. Sinain cu i lenglei a nun vialte hngalh khawh lo, zei can dah a nun ti hmanh hngalh khawh lo, zeidah a tuah le a thiam ti taktak a skill hmanh hngalh khawh lomi pa a si ko nain a nun lungput cu Matthai nih biatlang tlang khat te a ṭialmi ah hin fiang tuk in a lang. Thil hmaan tuah a duh zungzalmi pa a si. Mirang ca ahcun Bible ahcun a just man, a righteous man, faithful to the law tiin a ṭial. Khakha Lai ah fiang khun ding ah mu miding lawng hmanh si lo, thil a hmaan ning tein tuah a duh zungzalmi pa a si tiah ai ṭial. Hi pa hi a kong tawi hmanh selaw Pathian nih Jesuh Khrih in khamhnak a timhmi plan a tlamtlintertu pa Joseph a si. A kong kan theihmi a tlawm ko nain a nun a rum tukmi le kan ca a sunglawi tukmi a si. Kan theih lengmang bantukin Mary he an i ham. Mary he an i ham le An i ṭhit a cut hlanah Mary nau a rak pawi. Zeitluk in dak a ngaihchiat la, zeitluk in dek a lungfah la, khatlei kam cun zeitluk in dek ai fah sak la. Cu dirhmun ah cun a dir, a cek nen a runh ve lai. Pa hna, fathers hna, zeitindah nan ruah cio hnga? Cucu Joseph nih khan a rak tonmi a si. Minung hi Laiholh ah khin duhnak mit a caw ti hi kan nei. Le duhnak mit a caw ti cu kan duh tuk mi nungak cu ai dawh nak lawng kan hmuh le a awhran zong khi kan hngal kho lo kan duh tuk mi nungak cu mu. A ziaza ai ningcang lo deuhmi zong khi kan hngal kho lo, kan pom chih viar, kan cohlan chih viar tawn lengmang cu. Cu bantuk te cun kan duhmi nungak ti bantuk lawng zongah si loin kan nun nih hin kan ṭanh ciami caah cun din le din lo kan ruat tawn lo cu. Kan dawtmi hna caah cun a fair maw fair lo kan ruat tawn lo cu. Tong ṭanh in kan ṭanh tawn hna cu. An sual maw an palh maw kha kan ruat kho bak ti lo. Sual palh ko bu hmanh zongah hin a chanh in chanh peng kha kan hmang tawn cu. Cucu minung kan nun a si. Joseph nih hin Mary hi duh tuk selaw hi nau a pawimi hi ah ka nupi si ko ding paohpaoh ahcun va si ko seh ti awk zong khi a si men hnga. Sihmanhsehlaw Joseph hi cu bantuk minung a si lo. Thil ding tein tuah duhmi, hmaan tein tuah duhmi a si. Cucaah cun a ding lomi kha, a thiang lomi kha ka duh ai tiin ai pomter lotu, ka hawi a si ai tiin ai pomter lotu, kan chungkhar a si ai, kan sang a si ai, kan khua a si ai, kan Khrihfabu si ai tiin ai pomter lotu a si. A hmaan lomi hmaan lo ti a hmuhmi kha a cohlang duh lotu pa a si. Cu ruangah cun a dawt tukmi, a duh tukmi a si ko nain an i ṭhitumnak ding biakamnak kha hrawh a timh. A si kho ti lo, a ding lo. Pathian hmai ah a ding lo, kan miphun hmai ah a ding lo, sahlawh rualchan karlak ah a ding lo. A hngalh, an miphun nih an huat tukmi a si. A sian lo bu tein hlawt a timh. Fale sualnak hmu kho lomi, hawikom sualnak hmu kho lomi kan simi karlak ah a dawt tukmi nau a pawimi kha hlawt a timh. A hlawt lainak kong ah hin a nun ai dawh tukmi a um ṭhanmi a um. A ding lomi a pom kho bak lo, a hmaan lomi a pom kho bak lo, hlawt a timh. Sinain cu a hlawtnak ding caah hin mualphoh a duh lo. Taza kan cuai men hnga, kan liamter men hnga, kan mualphoh men hnga. Sinain Joseph nih mi zapi hmaiah Mary kha ningzahter a duh lo a ti. Kan thin a hun tik, kan ngaih a chiat tik, kan lung a fah tik paohpaoh ah biaṭha a chuak kho tawn lo. Minung a kan mualphohtu ding an si le bang ahcun fak chin i a mualphoh kan duh ṭhan tawn. Cucu minung sihmanhsehlaw a ca a fak tukmi dirhmun a dir ko lio ah le cun hlawt zong a timh ko liomi a si ko nain Joseph nih hin Mary kha a mualphoter a duh hrimhrim lo. A thangchiat a duh hrimhrim lo. Cu a nun cu ai dawh tukmi nun a si. Ngaihchiat thinhun i kan au khi a mawh lo kan i ti tawn. Kan cung i sunghnak a tlun ding i Kan vui kan vaimi khi a mawh lo kan i tawt kan i ti tawn. Kanmah zong mawh lo ah kan i chia tawn. Mawh lo i kan i chiahnak cungin fak chin in kan au tawn. Kan hawikom cung zong ah kan tuah, kan Khrihfabu cung zong ah kan tuah. Sihmanhsehlaw miding Joseph nih hin paṭha Joseph nih hin a nupi ding a simi nih a phawhpian takmi kha a ngaihchia hmanhsehlaw a ningzahter a mualpho ding zeitik hmanh ah a duh lo. Cu ruangah cun a thli tein mi hngalh lo tein an i ṭhitumnak engagement kha ka hrawh lai, ka donghter ko ne lai tiah ai ruat cuahmah. Pa hna, kan thinhunnak hi zeitluk in dah kan i uam khawh tawn. Kan nupi cungah siseh, kan fale cungah siseh, kan innpa kong ah siseh, kan rianṭuannak hmun kong ah siseh, chim hluahmah kha ralṭhat ah kan rel caan um tawn khah. Chim hluahmah kha dinnak ṭanh i kan ruah caan um tawn khah. A ding hen cu, a hmaan hen cu, ka hmuh hen cu ti riangmang in ka chimmi hi a dik, ka phuanmi hi a dik ti i i sum lo i phuan, chim, phozar, ṭhawn a relmi, ṭhawn ah a retmi pa kan um tawn kha aw. Sihmanhsehlaw miding Joseph, paṭha Joseph nih cun phuan phozar a duh lo. A thli tein kan i umnak ka let lai tiah a ruah. Cu a ruah lengmang lio ah cun a mang ah vanmi nih bia an hung chimh. Bia an chimhmi cu a ruah ning he ai dang tuk. Joseph ṭhit awkah nai tinhmi Mary hi hi hlawt na timhmi hi hlaw hlah. Zeicahtiah cun a nau pawimi hi minung fa si lo, Thiang Thlarau in dawkaw si tiah a ti. Joseph caah hin ruahhar bak la. Cu bantuk cu a um bal lo cu mu. Mang a si fawn ko cu. Mang a si fawn mi cucu a si hnga maw ti ding hi a har taktak. Kan duh tukmi paoh kha dawh kan i mang phanh tawn ko khi aw. Ah, kai mang phanh le si ko la ti awk te ti ko u. Sihmanhsehlaw miding mi nih hin Pathian aw le thlarau aw, Satan aw le vulei aw an thleidan tawn cu. Thinlung a din lo ahcun a dingmi le ding lomi hmanh kan thleidang kho tawn lo. Van aw le vulei aw kan thleidang kho tawn lo. Ah, ka duh tuk ruang kai mang phanhmi si hnga maw? I ti khawh tuk si, a um bal lo cu te. Sihmanhsehlaw dinnak a kawl pengtu pa Joseph nih hin van aw a si a hngalh, Pathian aw a si a hngalh, thlarau aw a si a hngalh. Cucaah cun ai ṭhang i Joseph cu a hun i hlauh tikah Bawipa vancungmi nih a chimmi kha a tuah ee. An i ṭhitum caan hmanh kha a tling rih lo cu. Cu an i ṭhitum dingmi caan hmanh a tling rih lomi ah khan van aw a amen caah Mary a mualpho lonak ding mu a rak hlawt men si loin a van ṭhit ko ding zongah mi hmai ah a ning a zah hmasa lonak dingah a ṭhit colh cu. Van aw hi Pathian aw hi kanmah kan duh ningin a ra zungzal bal lo. Kanmah kan serem ningin a ra bal lo. Kan miaknak ding, kan i dawhnak ding, zoh kan dawhnak ding, thangṭhat kan conak ding dirhmun in a ra tawn lo cu. Vulei mit zoh ahcun mualphonak ding a lomi, sunghnak ding a lomi, zatlaknak ding a lomi, ningzak a si dingmi a lomi in dawkaw Pathian bia hi a rat tawn cu. Hi Joseph caah hin Mary van ṭhit ding hi a har ngaingai. A nu le pa nung hna selaw zeitindah an ruah ve hnga? A u le nau pawl nih zeitindah an ruah ve hnga? A pawngkam pawl nih zeitindah an ruah ve hnga? Mi nau pawi ciami cu man an ṭhit ko la. Zeitluk in dah an community chungah mithmai a bit lai mu? Zeitluk ningzak dah si? Sihmanhsehlaw van aw si ti a hngalh caah hin ningzak ding a simi kha ai thim, mualpho ding a simi kha ai thim, sungh ding a simi kha ai thim. Mary zong nih kei Bawipa salnu thamtham cu a rak ti bantukin Joseph zong nih hin a ti ve cu. Ningzak a si dingmi, mualpho a si dingmi, an hawi an kom nih khipa tham cu khi mi fapawi cia dawkaw a ṭhit ko cu nehsawh ding thlanglamh ding dirhmun kha Pathian bia si ahcun a ti. A ṭhit colh. Duhnung tuk cu. Kan Cathiang nih nannih cu vulei cite nan si a kan ti. Nannih cu vulei ceunak nan si a kan ti. Cun Bawi Jesuh nih an dawtu hna lawng nan dawt hna tikah hin le nan hawikom lawng nan chawnh hna tikah hin cucu a hlei nan tuahmi zeidah um? Cu thamtham cu Pathian a bia lomi zum lotu hna zong nih an tuah ciomi pei kha si ko cu tiah a kan ti kha awk. Ceunak si, cite si timi cu a muimi a mui lak i mi nih khua an hmuhnak ding i ceu kha si. A hlei hluat thil kha si. Mualphonak ding chungah a remhtu si kha si. A khami dirhmun ah a almi si kha si. Cu dirhmun cu Joseph nun ah hin ṭha tein kan hmuh khawhmi kha a si. Mi lakah thlum al kan duh ve tawn cio ko. Mi cohlan kan duh ve tawn cio ko. Sihmanhsehlaw kanmah lei kap sunghnak le beunak le heunak a ummi zawn ah khan a siang in kan i siang tawn lo. Sinain khakha voi tampi cu kan Khrihfabu caah siseh, kan chungkhar caah siseh, Pathian nih hin a kan fial tawn ve taktak cu. Cu lio caan ahcun zeitindah kan leh ve ti kha kan i ruah herh ngaite. Vulei mit lawngin minung tahnak degree lawngin kan i tah peng tikah cun Pathian he kan i hlat deuhdeuh ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeitindah a ka chawnh ti kha kan ruah deuhdeuh i Pathian kan naih deuhdeuh ahcun ceunak le alnak he ai pehtlai deuhdeuhmi kha kan si ko lai. Cathiang chung lila ah Bawi Jesuh nih a kan chimh. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai tiah a kan timi kha kan hmuh. Cu nun cu Joseph nih hin hi cu bia chimtu Bawi Jesuh nih a chim hlanpi ah Joseph nun ah hin a rak um tuk cia. Cucu paṭha Joseph, miding Joseph, dinnak kha hmuhmi paoh, theihmi paoh chim in a nunpi lotu Joseph, mi mualphoh a duh lotu Joseph, Pathian aw a thei i a ngai duhtu Joseph nun ah cucu a rak um diam cangmi kha a si. Mary a thla hong cang an i um hnuah nau neihnak a nai. Cu tikah milurelnak ah khan Bethlehem khua kal kha a hau. An umnak Nazareth in Bethlehem khua karlak cu cu chan lio ning ah hin a tlawm bik ning ah kal a si ti si. Joseph nih rang a hlan, a cungah Mary a cuanhter, a hruai tein a hruaipiak. Cu mitthlam cu van zoh rih, van cuan rih hmanh u. Mi fa a pawimi kha rang cungah chuang bakin rang a hruaipiak khotu pa kan um hnga maw? A din lo cu khual an tlawng ti menmen i ruah ahcun a din te aw. Mah fa a pawi lomi, mi fa a pawi komi rang hlanpiak i cuantir i hruaipiak i zulhkhalh i ṭhumh i cawi ṭhan i zanriahpi i timhtuahpi lengmang ninga a raumi khuallam hi a din lo cu. Kan ṭhit le a za cang, na mual kan photir lo le a za cang, hi harnak lengluang ka huam ti lo ti khawh tuk si cu. Cuticun ninga a tlawm bik an kal. Bethlehem an phan. Tlun inn an van kawl le tlun inn cun co ti lo cu. Catialtu cheukhat nih an ti. Tlun inn an co lonak hi Mary paw ruangah a si in ti cu. Nau an ei deng cang. Cu tluk buai le bai lio ah nau nih an inn i nau neih ding kha cohlan a har tuk. Lampi ah Joseph a phun lo a zai lo lawng si loin an thabat cikcek hnu i tlun inn an ton lo tiang ah khan Joseph a zai lo. Zeidah tuah rih? Caw inn ah kal, a thianchom, zeizong te serpiak rih. Naute chuak rih, khual an nei rih. Kha vialte dirhmun kha Paṭha Joseph dinnak a ṭanhtu Joseph nun a si. A rau hoi lo. Zan ah vanmi a ra ṭhan hoi. Joseph, tho ṭhan a ti cu. Tho ṭhan. Herod nih hi naute hi thah a timh. Cucaah cun Egypt ram a zampi hna. Bethlehem an ratnak cu ninga lawng a rau, ninga rau lawng a si. Egypt cu ramdangpi si cu. Cu nau he cun zam ṭhan ding si cu. Ene ka celh ti lo, nanmah ruangah hin ka retheih sau tuk cang. Nannih rak um u, asilole kan thuh tak hna lai ka kal la a ti maw? A ti lo cu. A thawhpi ṭhiamṭhiam hna. Egypt ram tiang a kalpi ṭhiamṭhiam hna. Cucu kan Cathiang chung i fiangte i kan hmuhmi a si. Pathian bia si tiah a ruah i a co cangmi kha, ṭuanvo a lak cangmi kha ka ba tuk cang tiah a ngol lo. Ka huam ti lo tiah a kirtak lo, ka thiam ti lo tiah ai ilh ai khiak lo. Ṭuanvo a lak cangmi cu a dongh tiang hrimhrim in Joseph nih hin ṭuanvo a lak. A dongh tiang khitkhet in dawh tein a fimtawl dih. Paṭha Joseph, miding Joseph, Joseph dinnak hi a dik le dik lo i hihi a dik hi a dik lo ti men a si lo. A dingmi cung i ṭuanvo laknak hi a dongh tiangin ṭuanvo a lami pa a si. Pa le vialte Pathian nih hin ven ding dum a kan pekmi cu kan innchungkhar a si. Adam ah Eden a him lo. Adam ah Pathian biakamnak a tling kho lo. Sihmanhsehlaw Joseph ah innchungkhar a him. Joseph ah Pathian nih vulei khamhnak ding ca i a timhtuahmi planning nganpi ka Joseph ah a tling. Joseph nih hin hi paṭha dirhmun hi rak tlolh ve selaw Eden dum ah Pathian duhnak a tlin lo bantukin hi khamhnak tuanbia pi ai thleng kho. Sihmanhsehlaw miding pa Joseph ruangah, paṭha pa Joseph ruangah Pathian biakammi, Pathian tumtahmi khamhnak biakamnak kha a tling. A sunglawi tukmi pa a si. Kan chungkhar ah ṭuanvo a kan pek ve. Kan fale cungah ṭuanvo a kan pek ve. Kan thiam cawk lomi a um ko, kan hngalh cawk lomi um ko, kan banh cawk lomi um ko. Cucu Pathian nih a hngalh, cucu Pathian nih bawmh a kan duh. Sinatein kan tuah cawkmi cungah zeitindah kan tuah ti kha Pathian nih a kan hauhmi cu si. Adam ah a him lo, Adam nih ven a fialmi dum a veng kho lo. Sihmanhsehlaw Joseph nun ah hin a him dih. Khrihfabu zong hi Khrihfabu nih pa kan nei. Pa hna zeitindah cu rian cu kan ṭuan? Kan miphun ah pa kan biapi. Kan organization dang rianṭuannak dangdang ah pa a biapi. Dinnak pa kan herh, miṭha pa kan herh, paṭha miding mi pa kan herh. Cu pa tampi kan neih tikah hin kan ram a him ko lai. Pathian pennak a karh ko lai. Cucaah tuchun ni pa le hna lawmh i thangṭhat kan si cuahmah lio ah hin kanmah lei kap te Pathian nih a ka pekmi dum hi zeitluk in dah ka ven ve ti kha ruah ṭhan a phu ngaingaimi a si. Cu ruangah hi kai thimnak a si. Joseph dirhmun hi a nuam maw ti a nuam lo. A harmi dirhmun lawngte, i awṭawm awk dirhmun lawngte, sihmanhsehlaw i awṭawm awk a si liomi ai awṭawm lomi pa Joseph a si. A harmi dirhmun ah a vuivai lomi pa Joseph a si. Huamti khawh lo dingmi dirhmun ah a dongh tiang khitkhet in ṭuanvo a lami pa Joseph a si. Cu pa cu cu vialte a nun kong ah cun Matthai nih hin tawite lawng in a ṭial. Joseph cu thil hmaanmi a duh zungzalmi pa a si. Joseph cu miding a si. Miding miṭha pa Pathian nih kan miphun lakah tampi kan pe in hi Khrihfabu zong hi paṭha in pe ko hna seh.